Ngqo ngaliyeza lenhlungu mawedini. Madoda nithi niyotoyitoyelani na? Niyotoyitoyela itimu yomuntu. Niyamatsha nimachela itimu yomuntu. Uyihlo mkhulu zanganze club. Utata akho zanganze club. Wasike wathenga amahashi nedonki. Wena unesibindi sosuke kwenye ifamily uyixelela bale family. Uyoxelela ifamily ba haya uqhube kakuhle. Madoda iChiefs ka ingaqhubi kakuhle hlala endlini. Uyeke into yakwaMtawungu naMantawungu. Utata omkhulu wakho wathenga amahashi ngapha eGauteng is mine. UMtawungu wenzela abantwana bakhe iteam. Ngoku uyamatsha wena umatshela uMtawungu neteam yakwakhe nabantwana bakhe. Utheni ungasuki? Dine picture uthatha imali yokugqibela endlini uthi uyomatsha umatshela iteam yakwaMtawungu. Ngapha uyihlo omkhulu notata akho ushiye idonki. Utheni ungamashela idonki zakokwenu okanye uye umashela utata akho batata why ungazange ube neclub? Yes. Hey. Jolo phezulu. Hayi. Siyomatsha. iChiefs ayiqhubi kakuhle. Kukho ntoni kokwenu? Yeyiphi le club yenziwa nguyihlo? Uyazelaphi ibhola? Itimu uyazi. Ulandaza lo bata. Hayi. Toyi ushiya abantwana apha balambile uthatha imali yabantwana, imali yothenga isonka, uyokhwela itaxi uyotoyitoya, utoyitoyelani? Your grandfather, your grandmother, your father, your mother bohlulakele kuba neteam. Wena uyahamba uyotoyitoyela ezeminye imizi. Iteam kaJessica, kaBobby, kaJunior, Kemitso. Wena uyahamba uyotoyitoya kwemi utheni uyihlo angazange enze team. Uyihlo omkhulu wathena zangabi la team. Uye uyotoyitoya idonki zakokwenu. Yaro. Guys, no. No, guys. Chini, guys. I-ancestors zakho izinyanya zakokwenu zange zakushiyana nix. Wena uyotoyitoyela amafa weminye imizi. Kaizer Chiefs is not doing well. Why ungakhulula iskip ubeke wardrobe uhlala endlini uthule ubayeke ungababukeli? Exakekile ni. Chini. Hey. Ningashiya abantwana bangadlanga apha nihambe notoyitoya iKaizer Chiefs. Shiya abayifamily zingatyani itoyitoya nje nitoyitoya uzofumana ntoni? Yo. Chini guys. The question is simple. Utata akho. Because Kaizer Chiefs i-ownwa nguKaizer Mtawungu wathatha i-decision wenza iKaizer Chiefs uMtawungu. Utata akho wenza ntoni? Utata akho uthenga amahashi. Wena uyahamba uyotoyitoyela itimu yojuni ilifa labantu, ilifa lakwaMtawungu. Sit down. If Kaizer Chiefs is not doing well. Yo. Awa niqhanywe ngemvubu niqhanywe kulo toyitoyi nixakeke gqithi nina. Shini. Yini madoda. Vuma Nkosi. Uthi ubande rongo. Uphethe placards. Uthi you need to change. Abanye obrother babo basejele.
badlwengula abanye obrother babo basejele babe igusha abanye babe inkomo uzolwa namafa weminye imizi. Andikuinsulti mna ndibuza umbuzo uba utata omkhulu wakho wenze ntoni, unayo ni club, wayethena zangabi na club kanti uzawuzala wena uthanda ibhola. Uyihlo ke ngutata akho, uyazi uba uzawuzala umntana othanda ibhola wayethena ngenzi club. Uhamba utotoyela iklabhu uza kwaMtawungu. Uyihlo ubhizi uthenga idonki. Uthenga izikofolo. Ukofola kwedingi. Nazi izikofolo zikayihlo. Intsimi yakho kwena ifile pha nangamahashi. Chini. Oh guys, no man, no. Yekele lento niyenzayo. Yekele lento niyenzayo. Yekani ifamily zabantu in peace. Molo mhlekazi. Andilwi nabantu ndilwa nje netoyitoyi. Undixelele nje kokwenu bikhona ni team. Ayikho nakumvela, akukho nebhola le yephepha. Uyohamba uyotoyitoyela iiteam zabantu. When are you building your future and your family? Wahamba utoyitoyela ilegacy zeminye imizi. Abantwana babafakile kwi-insurance. Abantwana banazo i-medical aid. Ngenye imini uzotoyitoyela i-medical aid yakwaMtawungu uba oojunior bane-medical aid. Hayi everyone go confused mna but ngeke ndiyetoyitoyini bichiefs ayihambi kakuhle ndiza kuba quiet ndithule ndihlale endlini. Uhamba uyotoyitoya, who are you? Qalani nitoyitoyela ootata benu nibuze uba tata kwakutheni ungabi na team. Sawugqiba sawukwazi uthetha kakuhle. Toyitoyela utata. Glad kanipele tata yakho. Please guys, saniziphathe kakuhle please. Khaniziphathe kakuhle. Ibhodi ngalile ubhalile ibhodi pha. Utheni ungatoyitoyela utata kuba tata utheni uzungabi neteam njengotata umKaizer? Nifuna uthi ngumntawungu lo wathuma utata wakho bathenga amahashi yena kunobathenga itim. Mandinishi. Mhluka andidrive apha check andidrive. Uyandibona uba ndihleli ngaphi? Le toyitoyi ngoyinenza ningaboni noba abantu bahleli kanjani nathi le ncwadi idrivayo. Nathi ndiphethe i-blackboard ndithe mayiphume kule nto yethu. Yar! Hey, Kaizer Mtawu. Hey. Uhamba kondla amahashi lathengwa nguyihlo. Siyathenga. Ubufakwe umnwempundu bambothenga iskipa. Ubufakwe umnwempundu kanye uthande izinto wena. Yeah guys, ubutata akho ukufutshane ngoku now. Khawuthi tata, wawutheni uzungabi na club efana nekaKaizer? Sendihambe nisisibhanqa nje ntoyitoyo emizini, ntoyitoyo iiteam zabanye abantu. Kwakutheni wena uzungabi na club? Tata, yintoni oyifuna ezidonkini? Tata wathengelena amahashi, uma ubuthenga itim uthenga amahashi. Nazi ibhokhwe, nazi igusha ziyafa sisifo, uyakuthenga amayeza apho uyotofa igusha zakokwenu nebhokhwe. Ubhizi uphatha iplakazi uyotoyitoyela ibhizinesi zeminye imizi. Yare.
hayi udom wena mani upetshe ibhlukwe wena kati ndikuhoye abantu abadom uphi lo mntu uphi na ndifuna umcima kwayigama wena uyabaleka hayi ndifuna umthaphula andimbhloki ndiyamrimuva kwama angaphinde abone kwanto uyawusinda nje andingothwela ecingweni mna ndoda mna ndixakekile ziingxaki zefemeli zam ubuhambe uyolola amafa wabantu niyayazi uba laa tim inabantu bayo ababhaliswe ngayo baxa engekho utata izawuthuma lilifa eliya lenziwa elaa lifa kwathathwa ixesha ukwenziwa elaa lifa nibhizi nina nithi mali yolungiswa ukhona umntu onongena pha kokwenathi iibhokhwe ezithile mazithathwe zinikwe omnye umntu because ziinkomo neebhokhwe into ozayohlulelwa kokwenu ubhizi ngokuthi umntawungu makayomosha ifutbholi yakhe awaziqalela nzima yeah without fans there is no club kodwa ke xa ubona uba ukho happy uyaphumla uhlale phantsi awuzohamba uyolwa into yabantu Shini nangu lo mntu amake ndimyeke ukuthi Mhlekazi as isupporter ugqithisa uluvo lakho ukutoyitoya zinto zamakhomrade ulikhomrade okanye ngumlandeli webhola i-plus cards zinto ze-political parties uyi-political party okanye usupport i-football wena you can write on social media you can nangoluphi uhlobo ungazigqithisa izikhalazo zakho but uphathe iplabgojo ovala izitrato uzawusuke ngonjwe ngeqa ngamapolisa if you love Kaizer Chiefs keep on supporting Kaizer Chiefs yeka lo doti wezitrike mna ubuthi Chiefs ayiqhubi kakuhle ka ubuza apha kokwenu uthi tata wawutheni uzungabi na team nditsho andijiki without fans there is no club do you have a club ikhona intsobi yeclub kwifamily yakho ukhona umuntu oyeke wacinga iclub even nomalume wakho oyisakala wabhizi izikali zomqombothi yo hayi shini omnye utshaya intsangu nguye utshaya intsangu utatakhe utshaya intsangu umamakhe batshaya intsangu bonke endlini uthi uyolungisa ifemeli yakwamntawungu xa uqakwe kulungisa ifemeli le yakhe wonke umuntu utshaya intsangu wonke umuntu unxilile unganya kwethini unganya ngena sikanitya imali kuBetway kanithi hayi ayiqhube kakuhle izawuluza ninenza imali kuBetway kunoba niwaste imali le yokutya kubantwana abanye yi-350 le ayiphiwa ngurhulumente uyodola la 350 ahamba ayokhwela ngayo iteksi eyotoyitoya xa ubuya phaa wenza nganix ubuya ulambe unuka fuqu hayi man guys no don't waste your time ngento ongazukwazi uyitshintsha uyongcola nje phaa konto uzayitshintsha sele old brown isijwejwe niyotoyitoyile umntaku nihlutha isijwejwe qhu ninxile qhu nangu lo doti ndiwufunayo uxolisa andifuni ukudilita icomment ndifuna ubangula yena tu bye bye kwedini xi
ushiya abantwana belambile ukhwela iteksi uyotoyitoya utoyitoyelani ushiya abantwana balambile uthatha imali yokugqibela uqesha iteksi yho khawucinga ukhwela iteksi uhamba ucabile inzwani ziyatshisa usuke eKapa ukhwela eteksini uyotoyitoya eGoli uyotoyitoyela ilifa labantu suke eStern Cape ukhwela iteksi uyotoyitoyela eGoli ilifa labantu suke eKZN uyotoyitoya eGoli ilifa labantu kwawo hayi ungangixeleli ngeplayers ngefans zakudala manje ezaziphuma emayini zizitshela uJabulani sihambe zaza toyitoya za achieve ntoni kudala sa support iKaizer Chiefs asina member guys kunento eningayaziyo nina uyayazi ba ungafika amapolisa pha ubanjwe okoqala uzawubuzwa i-membership card uba uyimember yeKaizer Chiefs na ubanjelo ungabi na membership apho ngenilwela i-membership nolwela ububhanqa obungekhoyo instead uba nilwela i-rights zenu uba nibe ne-membership niyotoyitoyela uba makutshintshwe simfuna ubani makubekwe ubani who are you ozawurana iteam yomntu umsebenzi wakho kusupport iteam Chini umuntu tatakhe wohlulwa zipolitics wohlulwa ibhola wohlulwa ukubalisela akho nto ukwaziyo uyenza awukwazi uyorobha ubhizi ufuna ulungisa eminye imizi Hey wena ulethi wena Mtheyawa mna ngeke ndiyoqeshwa bra into yoqeshwa ndasuka kuyo kudala into yoqeshwa yonto ndinoze ndiyenze sundicela ngoba uspokesperson wena ndingakugidela ubeyafuna ngeke ndiyofuna msebenzi wakwaChiefs ngekudala ndaba nguye uba bendifuna qha hlukanani netshaya intsangu too much utshaya intsangu uthi wawuqhunya uthi makuhanjwe kuyotoyitoywa shini ya unyanisile qondile ndayeka uyebaleni ndaphumla xa ingalungi into uyaphumla uphinde uphakame ndayeka uyebaleni unyanisile andiphiki yiloo nto funeka uyenze xa ungekho happy stay at home ungakubuza uyitata lo wakho uba tata ngamahashi wantoni lawo wathenga neenkomo neebhokhwe neegusha ngoba ngose wathenga itimu ngoba mna nyana akho ndithanda ifootball ingaba nizawuchaza kumakokweni uba hayi ndisahamba tata ndiyotoyitoya ndisahamba mama ndiyotoyitoya toyitoyela ilifa lo junior uba malinganike ujunior malinike omnye umntu nditoyitoyela utata uCase bagxotha abantwana bakhe kuphathe yena okanye kuphathe bani iyo hayi man athe nkosi kaloku awundoyiki mandizapha hayi andilwi mna athe nkosi andilwi ndiligwala man hamba wena uphathe i-blackboards ukhokele isitoyitoyi ngomso hambani ke wabanjwa nje oyi-1 kwabuza uba uyintoni ithi Chiefs andimazi nomazi lo mntu lo uthathe inantsika uthenge iskipa phaa erhangeni eSmall Street wahamba azogeza apha ehlutha itsufu ayondawuphambanela awuna-membership card bekufanele uba nilwela ii-membership cards
Awuhambe nitoyitoya nje makutshintshwe mabaphume abantwana bakamntawongo kungene bani kungene wena uKaizer agxotha abantwana bakhe afake bani guys befanele uba iKaizer Chiefs iyanivula ngoku nibone uba abantwana bayabhildelwa ifuture kuse-early. Hayi Cosmo ndoda uthetha into ivakala ndikuva mna. Qha iKaizer Chiefs awundawo yotyelwa ntsangu madoda qha into endiyithethayo mna. Ayiyo indawo yotshayela icuba. Papayini ingade nibe nengcwangu ningatshisa nale fowuni nina abantu betoyitoyi. Ningatshisa nale fowuni. Bathi nditye icustard bayayibawela amaqhula babawela kwaloo custard. Yho bangayilenca ithi saxa benoyinikwa. Qha ke icustard ayiwarhawu. Awafana ufike nje kuxhelwe inkomo babanika iStiff Papa nenyama bangayilibala noba bebezotoyitoyela ntoni. Okay, ufana ngomso kuxhelwe inkomo bakuphekwe iStiff Papa. Fika kwabo baphakelwe iStiff Papa nenyama batye bahluthe balibala babe bezothini. Kamani bazawuza bethe futhu betye isijwejwe. Bethe futhu for bangabi nantloni. And wena Maqoza ndiyakususpect ngabe kanti ngusecretary wale toyitoyi. Lingaqhathwa ke ngabantu bePirates nabo AV. Lingaqhathwa abantu bePirates bababhala izinto bakuyotoyitoya nani nihlomeke. Akho supporter yeKaizer Chiefs enohamba yotoyitoya. Siyayazi bangamabhakaniya labhale lanto. And ke izikipa zeChiefs zicheap mosegoli eLong Street ungazifumana zibe zithathu nge100 rand. Cheap izikipa zeChiefs pa. Kalo mfundi xa undibona ngathi ndithe futhi ukuthi futhi kwendoda alotyala kuthiwa indoda ihlala idla inyama iphuza utywala idlinyo. Uyayazi lo ngoma ijoke kwethini. Ihlala idla inyama iphuza utywala idlinto. Ndinivaleli mna geqezani mani kudala ningathi ke niyophuma iziqa nime pha ngapha kwegate eNatural. Niyoma ngapha kwegate. Sawunibukela ezindabeni. Lo mntu unengxaki braz abanye abaphangeli unoba uthatha isivu yokhangela imisebenzi yotoyitoyela ububhanqa ibhola yomnye umsi akatsho umntu simkhaphe siyovingcela utata akhe sibuze uba utheni le ntwana ungayenzeli i-football team. Tata mayikibenye kwezi zithanda itoyitoyi ke sihambe sovingcela utatayo siyibuze uba utheni tata ungazange wenzela umntana itimu. Sihambe phambanele emizini nje wawutheni ungamenzela itimu unyanakho. Papayini madoda olu hlobo ninomsindo ngalo ninganditshisela ifowuni ninomsindo. Le nto iyindoda yephoza utywala indoda idlana sigqibezelele. Le nto iyindoda ihlala idla inyama yephoza utywala idlilo.
emva kotywala idli. So guys, please kanike nihoyane nani neziqu ezizinu. Uba kokwenu zange kwabakho team yesoka, phuma kulento. Wena fanele uxoxa ngento zemfuyo. Ukhangelana namafama. Izitofu zechwane, izitofu zamakhalani, amayeza wegazi, yonke into. Ngoba utata yakho wathenga imfuyo, utata yakho yena wathenga inkomo, wathenga igusha neebhokhwe namahashi. Khangela amayeza emfuyo uyeke itimu yakwamntawungu. Bhabhayini ningawakhohlwa la magama. Thina sohlala siyincenga sawulilele edabini. Sithi Kaizer Chiefs for life. Ayeye makhosi ayeye. Aliyeza lenhlungu mawedini.